If na your wife, you go run too. Baba, this girl, e dey wake up 12 midnight. Say na burger she wan chop. No be cravings, na normal symptoms. Which kind cravings? Wetin be cravings? No make me shout for you, Eli. Go read am for internet, you go see am, e dey everywhere. Oga, calm down. I no be only hot temper. I no even dey hungry like this sef. Eli. What's up, my people? It's your favorite boy, Alamnako, and I'm right here once again with another ogbonge matter. Guys, I want to appreciate for watching my videos, liking my videos, commenting on my videos, and above all, Baba, I congratulate you for sharing my videos. You guys are doing great. You are doing wonderful. By my left here, I get a lady wey you know. She's conceived and will beget a child, and the name shall be called, you know how e dey be. But she said there is fire on the mountain. This is a stage where the parents, both parents should be happy. But she says she's writing the book of Lamentations. Auntie, what's your name? My name is Helen. Your name is Helen, ma. Yes. Yeah. Auntie Helen, can you tell us why you said you need to see me? Yes, it's concerning my husband, though. Ha, me and him, my boyfriend, actually my boyfriend, sha, we are not yet married, but we are planning on it. So me and him have been dating for a very long time, and now I got pregnant with a child. Okay, everything was going smoothly, oh. First month, second month, third month. All of a sudden, the guy just japa, just ran away. How the thing sef, I no understand. Just come back one day, carry this bag, claim say him dey go work, na so he just fear, just go. I've been calling this guy, trying to track him down, telling his siblings, calling them, his friends, omo, no, to no avail sef. We no fit even see him shadow. You no even dey see him brake light. I dey call am now sef, him line no dey go. If I use another person phone call am, he go pick. As he just hear my voice, he don cut. Use that particular person phone call am. No, you know, line busy. He don block the number. Auntie, I don tire. Auntie, no vex, no vex. Sorry o, sorry. Na him belle? Of course, na him belle. How long have you been dating that I will go and cheat on him? I've been dating this guy for a very long time. For him. You know why they ask this question, eh? Okay, when you got pregnant, did he accept the pregnancy? Of course, he was happy. He was very happy. All of a sudden now, 1 month, 2 months, 3 months, he just japa, just like that. Sorry, I want to ask another question again. Is it that he heard story from somewhere concerning one thing or the other? Me, I don't know. That's what I called you to find out, but I'm not sure about it because I know I don't used to do anything. I'm always with him. When he goes to work, I'm in the house. Where am I going to? Unless I want to go to my antenatal, because work sef, I have to stop my work to even stay in the house so that, according to him, work will stress me and everything. But I'm doing, like, I'm a, how will I put it? I do this kind of home this thing. I used to sell puff, sell this thing. I used to sell it. So, and I supply to people. So I also can work from home. You understand? Okay. But I don't go to the bakery to work again. I don't go to my shop to work again. So I do it from home. If you want delivery, I will do it from the house. I don't overstress myself. He said I should not go to the shop now, so I will not overstress myself. As I should stay in the house now. So we are always at home. I don't see any bad thing I've done wrong that the neighbors will hear about and I'll start gossiping about it. So I'm not sure about it. I don't think we have any problem. I don't know why he just left. Me, I cannot take care of this baby alone, oh. Ha. Those my small, small gbog cannot take care of this baby. We have to feed. This baby sef is sucking me. I don't know what to do. I need comfort. I need massages. My body and everything is paining me. Everything on my body, I need massage. It's not easy for a pregnant woman to stay alone. I'm tired. No problem, no problem. This is what you do for me, eh? You give me his phone number. That one is no problem. You understand? Yes. Guys, on that work don fall out for our lap, and we need to see this through. Guys, you know how we do it now. Let's go, let's go. No shaking, let's go. Auntie Ellen. Yes, sir. I call your guy. Okay, Understand? Sir. Yes, sir. I tell am say you no well, you dey critically ill. I pray him come o. Yeah, that's the word I used. He refused to take my calls initially o. So I come send a message. He did not surprise me. Understand? Yes, sir. I said, according to me, I said, a good Samaritan was, the good Samaritan dey pass when I see you dey faint. And na him number, na him dey as your husband number. Okay, sir. I make I take phone, sharp sharp call am. So I tell you, so him dey rush come. You sure? Basically, calm down now. Calm down. The reason why I call you come out now na because him don tell me say him don talk to me say him dey near already. That means I say make you come out, come. Understand? Come stand for position. At last na here we dey. No problem. So if him come, get where you fit sit down. Auntie, auntie, see, eh? Hold this phone. Hold this phone. Okay. Hold this phone. I dey come. Okay. What the phone? Oh yeah. Oh, yeah. Sit down here. You know where? Okay. Turn back. Turn back. Turn back. Turn back. Like this? Uh-huh. No, face that side. Face like this. Okay. Uh-huh. You know where? Let's say you hold your head. Let's say you hold your head. Let's say you hold your waist. You hold your head. Uh-huh. So let's just wait for him to come. When he come, Baba, welcome. I greet you. I do. How you doing? She dey so. She no well at God all. Oh. Oh, carry am go hospital. But wait, Shema, why you come abandon her like this now? I no abandon her. No, I will carry go hospital like this now. You carry go hospital? Yeah, I will carry go hospital. Yes. Auntie, yeah, get up now, get up. Get up. Baba, she well now. See how she stand up now. Wetin dey happen? Wetin me? Wetin dey happen? You wey leave me run. Wetin dey happen? You no leave me run. I no leave you run. Where you run go? Wait, you no leave me run. Baba, na you tell me say the girl. Shema, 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 calm down now. Shema, calm down. You no leave me and your pikin. Where you run go? Shema. Baba. Shema. Baba, I dey hear you. Shema. See me, I dey hear you. Shema, no. I dey hear you. This girl dey fine now. Why you come leave work? So if she not fine, you no go come. You no go come house. I go come house. This girl dey fine. How long you don run for house? Oh yeah, talk am. How long? Baba, I no run comot for house. This girl wan kill me. You run. This girl wan kill me. I wan take you. I say this girl wan kill me. Eh. Oh God. Baba, you know wetin this girl dey do? I no understand wetin I dey do. This girl wan kill me. Oh yeah, Baba, I no talk. I wan go back to work because this girl, I no. You no go anywhere. When she born, I go come. Na lie. She dey fine. Who go come dey take care of the pikin? Which pikin? Who go dey massage my back? Na my pikin, but who go dey do am? When you born, I go take care of her because this girl wan kill me. I wan take you. Baba, if I explain wetin you girl dey do me, you go run o. Oya, talk am. You go run. I wan hear am. Wetin I dey do? Baba, I wan go. Shema, Shema, wait. Baba, I wan go. Shema, calm down now. This one, I wan go, I wan go. You come sit down. Wait, wait. You no dey go anywhere. You dey follow me go house. Shema, wait. They put the tape on reverse. No, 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 no. On a fast forward. Not like that. Not like that. Calm down now. Wetin dey sup? Baba, you give girl belle. Now you get, okay, wait, make I start from the beginning first. 'Cause I ask her, she deny. Baba, na you get the pikin, no be you get the pikin? Na me, na my pikin. Okay. Na my pikin, na my belle. You know how e take enter, abi? Yes. And you dey sure say na your belle? Na my pikin. So why you come run leave am? This girl na wicked girl. How take be wicked? This girl very wicked person. I no understand. No dey spoil my name. Baba, if na your wife, you go run too. Baba, this girl, e dey wake up 12 midnight. Say na burger she wan chop. No be cravings, na normal symptoms. Which kind cravings? Wetin be cravings? No make me shout for here. Go read am for internet. Oga, wait, Oga, wait, Oga, Oga, calm down. I no be only hot temper. See, I dey even dey hungry like this sef. Ellie, you dey hungry like this. Which kind pain? Baba, you dey see wetin you do? Wait, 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 wait. We come settle matter na hungry dey hungry you again. Baba, take am easy now. I don wake up after 1. Say na bole she wan chop. They see bole for night. No be wetin I dey crave for. Early morning na suya. Mala dey open for early morning. This girl go kill me o. Baba, you go run. Wait, wait, wait. Baba, you sef, you go run. Na wetin the pikin want, na make I dey talk am. Which pikin want am? The baby wanted suya. Even right now, he want suya. Ellie, no make me vex. Go and buy suya for Ellie, you want suya now? Yes. You want suya now? Wait, wait, but this kind early morning, you want suya. Wait, wait, wait. Ellie, no make me vex. Wait. Baba, you dey see am. Go make it cold. Oga, Oga, calm down now. Oga, calm down. Oga, maintain your steeze. No, no, I dey maintain your steeze. I dey maintain my steeze. I make me still dey here because Ellie wan wait na. I no wan kill you. Na normal symptoms. Auntie, wait. Auntie, wait. You say the baby wants suya. Yes. But what we are discussing here, you never told me the baby wanted suya now. Oh, the baby has not seen his father yet. Eh, the baby missed his father. So he told his father to go and buy suya. Now make her run, oh, Baba. Baba, if I tell you this one, you sef, you go run. But after 1, I comot for house. Vigilante hold me. Wetin make vigilante hold me? Say because say I wan find orange. Orange for after 1. I tell you, I don't buy food. That did you buy food? So the baby wanted orange. We go and buy pineapple. Beat me better beat. See, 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 see my shoulder. See my rib. My rib. What happened? Dem mash my rib. Hey. So dem mash my rib. You did not tell me like that. Dem mistake me as thief now. Dem vigilante mistake me as thief. Did you tell me like that? This girl wan kill me. Baba, you sef, you go run. Baba, make I dey go because na you sef, I don tire for this. Before you go, buy the suya and the Hollandia yogurt, abeg. Eh, which Hollandia? Which Hollandia yogurt? I go wait, wait, wait. Buy it, eh? The baby needs it. The baby needs you. This girl dey cry o. This girl never start to dey cry for you, Baba. You go run sef. I wan dey go because this girl. Oga, Oga, calm down now. You dey disturb my peace of mind. Oga, calm down. Wait, wait, wait. You don't tell me. People go dey think say why I dey lean. I dey think for work. My work now, I be artist. I need to dey sit down dey draw. But this girl, any small thing, bing bing, I need this, bing bing. The baby need massage, bing. Oh, Baba, Make I dey go because I no fit talk too much. Sorry, auntie, is this your first pregnancy? Yes, so it's our first pregnancy. We, our first pregnancy. Our. Our. Well, no, it's two of us that did this thing. Baba, I wan dey go. Wait now, Shema. I wan dey go. Wait, wait, wait. See, if I dey here now, I get hot temper, Baba. But hope say you never beat her before. I no dey beat her, but if I get hot temper like this, I go go outside, go calm my nerve. Okay. Because this girl wan kill me o. Wait now, wait, auntie, auntie, wait. So now the baby dey ask for all those things. Yes, so the baby say he wants to. Yeah, you sure you have not changed? You don buy Hollandia, buy exotic, cold one. Baba, you dey see this kind thing. Baba, if na you, you go do this kind thing. Baba, your own wife dey do this kind thing. But it's a normal symptom. Which normal symptom? It's a normal symptom. Na only you get that symptom. Oga, It's a lie. Oga, when you dey raise your hand, eh? No, when na woman dey raise am too. When Mama Amarachi got pregnant for that, with that Amarachi belle, no be the old man dey waka. Which Amarachi? Mama Amarachi, our neighbor. Which Mama Amarachi? Na lie. Come and buy the exotic for me. Which exotic? Not suya, buy shawarma for me. Hey. Oh God. Shawarma this morning. You go see am for shop. When you move left, you see. Oga, see, eh? Oga, see, eh? Wetin, bros? Auntie, wait, wait, wait. Go dey with your mama. Go dey with your mama, eh? Go dey with your mama because I don tire. Go dey with your mama. Your mama go tell your mama all these things. Oya, your mama no go give you bitter leaf drink. Tell your mama. Baba, where I dey go? No, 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 yeah, no go, no go, no go, no go. Auntie, is it true that you always send your husband out of the house or your boyfriend out of the house in the middle of the night? It's around 2 o'clock and 1 o'clock when the craving start like this. Which cravings? I cannot kill myself. What? Okay, why don't you ask him to buy those things on time and keep it in the house? How will I know what the baby wants to eat on time? I want to, the baby needs to eat now. See, my waist is even paining me. Which your waist? You go pain for there. You go break. God of mercy. Your waist go break. Finally, I don see problem and I no know how I want to settle am. This one na family problem. Na make I run. No, this problem pass me to settle sef. Okay, wait, wait, wait. Make I think of a way out. Oga, can you just bear with her? Wait, can you just bear with her? I think this period na just for the while now. E no dey go far. But this belle na 4 months, eh? No. I get 5 months to stay. I fit die before that 5 months. I get 5 months, eh? Oga, Oga, Oga. I go respect you. See, see, but see. I no go stay here any longer. Oga, wait now, calm down. Yeah, wait, wait, yeah, wait, what makes you a man is being able to manage problems. So, eh? This problem wan kill me. Calm down. Be a man and manage this problem. I'm tasty. This problem, tasty again. Madam, take am easy now. Take am easy. Tell the baby, make the baby take am easy. Ah, the baby is excited. Baby, baby, baby. Wait now. No dey shout for my pikin like that. Never come outside. No dey shout for am. Baby. Oga, wait now, Oga. When you dey overtake this matter. Baba, you go. Wait. You no know wetin you wan dey do me for house, eh? But do you love her? Na my wife. Oya, come to the house. I cooked one better soup for us. Let us go and eat. Which come to the house? I no dey come. I cooked your favorite o. Na so. I cooked your favorite o. Auntie, auntie, na so you take dey whine me o. Wait, auntie. Can we see how we can manage this your craving so that it does not affect him? He's saying if he think for work again. Oh yeah, fine. I will manage it in the night. But right now I'm tasty. Right now I'm tasty. Let us go. As long as he's following me to the house. Baba, I no go follow. I cooked your favorite. I no go follow. Oh yeah, fine. I will not do the cravings in the night again. No. Okay, wait. Oh yeah, oh yeah, wait. Even morning. Even in the morning. Even afternoon. Wait first now. How is that possible? Madam, calm down now. Madam, calm down now. 24/7. You brought me to settle matter now, madam. Baba, talk where you dey go. Baba, talk. Me, I wan go. Oga, see. Bros, I dey hear you. What makes you a man is being able to manage I dey hear you. situations. You understand? I dey hear. Let's see how we can go home first. Let's talk about this matter in the home. I dey hear. But this woman, no worry, no worry. I go. Baba, I go travel. I dey talk to her. I go go Sierra Leone. She go hear you. She go hear you. I go go Gabon. Wait now. Carry me go. Oga, come now. She go hear you. She go hear you. She go calm down. This man don small pass 2 weeks of craving. I said, which one be craving? This person dey crave say, "Oh, I go protest. Why I go protest?" Baby dey crave protest. Wait. The baby dey crave protest. The baby wants to watch you on TV. Baby dey crave protest. Wait, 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 wait. Calm down. Calm down. Calm down. Baby go say, "Why I go protest?" Wait now, Oga, calm down now. Auntie, make I tell you of a truth. You don dey overdo am. No wahala. You don dey overdo am. No wahala. No be everything wey hungry person dey chop. No be everything wey hungry person dey chop. At times, some of them you go hold yourself. You go give am alternative. Oh yeah, I will not do it again. You should come home. I prepare this favorite. Oga, Oga, I use my money prepare that soup. Oga, calm down now. No, you talk say you no go come. You no go come. Wait, if some, I think as I tell you say she no well, she dey sick, she faint, you run come. I go run come. That's to tell you that you still love her. I love this woman, and you are here for her. So see, Oya, follow me. I am sorry. Wait, calm down. I go follow you go house. I go follow you talk to her for house. You go see how you go beg her well well for me. Wait, na calm down. We see. I even see. You get my number. Okay, I call you already now. Yeah, I don already get your number. Just save the number. I don save am. I save am because I see say yes, because I see my car there. I don wan run go carry am. Auntie, mo dey go, mo dey go house. Abeg, abeg. Eli, I dey fear to touch. I dey fear to waka near am. Auntie, mo dey go, abeg. If you say why I wear your shirt. No, no, no. If you say why I wear your shirt.